Hunt. Piers sydd o'i flan e. Cael y cymorth o'r Clayton Green. Tomlin yn galw'n bêl o'r rhediad fewn i'r cwrt. Tomlin tynnu ddyn ôl yma'n arbediad gan Michael Jones. Mae'n cwmpo'n berti Danny Williams. Mae'n tasgu lan. A Garth Edwards ar peniad. Mae'n y ffordd trwy hanner cynta. Tomlin trwy hyn. Ar gic Gornel. Wel, mae'n cyrraedd y llinell. A meddai Bryn Markham Jones. Bod e heb fynd drosti. Wel, oedd hi'n agos. Michael Jones yn y gol yn neud digon. Dan y pwys yna. Lewis. I'r canol mae'n mynd. Dyt y Green. Cael pen ati. Mae'n rhoi cyfle arall. I Kieran Lewis. Roesi. Holl ffordd at y posib pellau Danny Williams. Ar ergyd yn isel yn cael ei arbed. Yn isel gan Michael Jones. Mae'n nid yn weddill o'r hanner cynta. Cael Cornel yn fyr trwy hyn. Peniad yn rhoi cyfle arall i Tomlin. Rhoi croesad i fewn. Ac unwaith eto, dim cywirdeb gyda'r peniad. Jones. Za Jake Phillips. Dacl Gadarn. Ben Amon sydd mewn i'r cwrt. Ben Amon! A honna. Modfeddi heibio'r postyn. Tomlin. Cummings yn cael y bêl yn Tomlin gofyn fynd mewn i'r canol. Nawr mae Cummings yn cael y bêl ar asgell dde. Nawr mae Cummings yn croesi, ond y peniad yn mynd dros y trawst. Danny Williams yn y canol. Lewis yn eto yr arwydd i'r canol mae'n mynd. Clayton Green yn aros, Clayton Green yn trio cael yr ergyd. A mae Bryn Markham Jones yn pwyntio at y smotyn mi oedd yna lawio. Williams fydd yn cymryd i. Danny Williams lawr y canol yn rhoi Pontypridd ar y blaen. A bydd y hon yn buddugoliaeth heiddiannol iawn i Pontypridd gyda sut mae'r gêm ar ei mynd. Joe Evans. A Tomlin. Y flic gyda peniad. Mae Cummings nawr yn cael lawr ar gol. Cummings yn tynnu ddyn ôl at Richards. A Michael Jones yn ymestyn ac ymestyn ac yn dyrnu mall am gic Gornel. Wel, am gyfle i Bontypridd ymestyn i Mantes yn syth.